Oras dia mau sudia ka dongan na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Macelas roha musi pajupak kita di pertanyaan palabok roha di channel YouTube YKB na marhata patatuba. Adorang so tatangingon sian hatan itu hatta jalan na yung pahusor-husoron ni rohata perjulu martangiang mahita. Hupuji kami ho ali di bata amanami pardenggan basa na mga ramoti kami totong saat ditikyo na Tuhan bui kami marsaur do ho na badia marsaur do hatami marsaur do akadongan marhiti-hiti YouTube ali Tuhan say ho mamaparohay mangurasi kami siyan akahagaliw kahurangan nami asa tamahan marsaur do ho na badia asiro amali Tuhan di bagas satu dimi pergugui makami lako makangudukon lomo ni roham mau diati madigo di bagasan anak Yesus Kristus yo kupami amin. Dia muna sudi aka dongan di bagasan kolong ni rohan itu hatta ia si pahusor-husoron ni rohata na dibuat sian buku wasiat kekal marodolan Natal di Bagasar Roha di enet sian Heber walu ayat sada 1:10 jala ujahan misi pahusor-husorota sian ayat 10 nama dok ai oddo padan nanaeng pajong-jongok kutu pinok perni Israel dung salpu aka ari minna Tuhani leonok pudo akapatik kutu bagasa rohana sida jala tu ate-ate na sida surat tonok we dungi gabe debata na sida maau jala na sida gabe bangsokku. Jimmy dan Carol Owens manuratos sada edde namar goar Natal dada targoar Natali ia so tolkas di roham sonodo di dok ede Natal dada terguar Natali ia so tolkas di roham disada inganan nadau di bagasan dirim sianido bonani Natali alani leo maroham tu Yesus dapok mudo ibana hati hadiula hokoi bahwa Natal situ tuda Natalidui panurat ni buku Heber patorakon lapatan ni badan na ibaru dan mado badan na robi na somarguna de alai di bagasan badan ni barui pabuahon iya na hinakam ni basa-basan debata lam hebang jala dang marbulat manang marolatolak be alana ulaun ni Yesus Kristus bagas nabadia dada di portibiobe alai di banua gicam nama partu malipulun Kristus patat daun ruhut sian debata naiko tersurat di bagasan ate-ate do rohani corona lapatanna ruhut na sian debata dada holan di pangatusion na rejet dada holat di padohan naso mangula alai namanurusi do pikiran dohot tu roha ikut tadaun ni bang sonado debata parasi ni roha jala parroha mangula ini ya debata namanugu-nugu dada songon pertunggu nama nosak si bedua dari bana dada panguhuni hatiha parningotan hatu tubuh ni Yesus na diguari Natal pikiran dohot rohatta disungguli parningotan tu ulau polong ni roha ni debata na maulitus marhidi-hidi Kristus alai unang maholan na taringo saju alana Natal dada holan parningotan manang hasomalos sajui Natal ima natutumasa do ima barita nauli paboa naung puna ni debata jahuba kita
jala sipa dua na manugyo kita marhiti hata dohot totina. Talihobi marohat tu Yesus asa menjadi natali di rohat tabi. Amin. Songoni majolo pertangyangat tadi bagas tikyon alai sotun lupa hamo kadongan like subscribe jala sagi om matu sudi akadongan na as. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990 450 305 2990 atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.